tere tulemast Hiiumaale , täpsemalt Kärdlasse . minu nimi on Herkis ja ma olen Hiiumaa Kristliku Missionikoguduse pastor . minu selja taga on Hiiumaa Gümnaasium , kus missioonikogudus saab kokku igal pühapäeval ja seal auditooriumis , Hiiumaa Gümnaasiumi auditooriumis toimuvad meil jumalateenistused . ma olen Hiiumaal üles kasvanud , kuigi ma sündisin Tallinnas ja kohe pärast minu sündimu vanemad kolisid Hiiumaale üheksakümne viiendal aastal ja juba üheksakümne kuuendal aastal tuli siia mees nimega Harri Eller ja miks ma temast räägin , on just sellepärast , et ma usun , et tema on üks Hiiumaa missioni koguduse rajajatest . küll siis ei kandnud see kogudus mingit konkreetset nime , aga jumal pani talle südamele , olles Kanadas , et ta peab tulema Hiiumaale , ta nägi ühte ägedat pilti , kus oli nälginud mees ja , ja , ja selle nälginud mehe nimi oli Hiiumaa või kõhkmees ja selle meie nimi oli Hiiumaa ja , ja ta tundis , et ta peab kolima Hiiumaale . Nad tulid oma naisega Hiiumaale ja juba üheksakümne seitsmendal aastal hakkasid tegelikult meie koguduses esimesed teenistused . ja teenistused hakkasid toimuma praeguses Kärdla muusikakoolis , too aeg oli see Hiiumaa gümnaasiumihoone ja seal vanas majas , vanas saalis toimusid siis esimesed jumalateenistused ja , ja päris pikka aega ja üks hetk võttis üle need teenistused Timo Lige ja kaks tuhat viisteist aastal siis nii-öelda otsustati ametlikult siis teha kogudus , kõik juriidiliselt paberid korda ajada ja , ja sellest ajast siis oleme me Hiiumaa Kristlik Missioni kogudus . ja selles nimes missioni kogudus on nagu mitte ainult missioon ja me teame võib-olla , mis missioon on või kuulutamine ja evangeelne jagamine , aga just Hiiumaa ja miks Hiiumaa sellepärast , et me tahame , et , et Hiiumaal see sõnum leviks üle Hiiumaa . meil koguduse liikmed on erinevatest kohtadest ja , ja , ja Hiiumaa on tervelt südamel , mitte ainult üks regioon . selle meie koguduse looga ma tegelikult tahaksin jagada ka väikse siukse sõnumi ja just Harriga see , mis tema südamesse tuli , Harri Elleriga , ta sai väga südamesse ja , ja ma usun , et see on niisugune prohvetlik ja see kinnitab täna Eesti teisi prohveteid või neid sõnumeid , mis Eestimaa on saanud . see oli Habakuki teisest peatükist , neljateistkümnes salm , mis teda kõnetas . see maa saab täis ja hoova au tundmist nagu vesi katab merepõhja . ja täna , kui me elame selles ajas , siis , siis me mõistame , et , et see on nagu natukene kaugel või , või minust ta tundub , et see on nagu kaugel , mõeldes , mis täna Eestis toimub ja üldse selles maailmas on päris raske mõelda , et Jumala auhiilgus , Jehoova auhiilgus katab seda maad nagu vesi katab merepõhja . ja me oleme tegelikult kuulnud paljudest kohtadest , Eestimaa saab ärkama ja , ja meil on lootust ja me ootame seda . ja sellega seoses meie , meie kogudus , ma usun , et me tahame ka liikuda selle poole , anda oma panuse , et Hiiumaal oleks see vesi , kui kataks seda merepõhja . ja , ja meie, meie , me koguduses teeme erinevaid töösid . meil on alfad , teeme , me teeme noortetööd ja , ja ma arvan , et oluline ei olegi ka alati need kogudustööd , aga see , mis me individuaalselt teeme . meil on koguduses üks väga äge meesterahvas , kes sõidab postiautoga ringi ja kui ta kuskil kinni jääb või peatub nii-öelda juttu , läheb rääkima , siis on kindel värk , et ta jagab evangeelini , ta ütleb , tule kogudusse või tead , ma usun Jumalat ja ma palvetan su eest ja , ja need on midagi , mis me teeme või , või töö juures , kus me töötame , ma mäletan , kui Ukraina sõda hakkas , ma olin töö juures ja ma mõtlesin , mis ma teha saan , et ma olen usklik ja kõik teadsid seda , ma käin koguduses , ma olen pastor ja ma ütlesin neile , kuulge , et kui teile sobib , et palvetame kõik koos ja kõik olid nõus palvetama , minu kolleegid ja ma töötan lastega kinnises lasteasutuses ja , ja kõik olid valmis palvetama seal . ja see on see , mis me saame teha oma igapäevaelus , et , et see maa , et Jehova au tundmine tuleks sellele maale , nii Hiiumaale kui ka Eestimaale . ja , ja ma tahan nagu julgustada sind päriselt , sest mõnikord tundub , et , et , et Jumal on kuidagi kaugel või mõnikord tundub , et niisugune kui, kuiv aeg on aga jumal on täpselt plaan teada , nii nagu jumalal oli plaan teada Harri jaoks , et tema peab tulema siia , nii nagu jumal oli plaan Timo jaoks , kes tuli mh, Harri või , või siis hakkas arvi, Harri , Harri kõrval olema Timo ligi jaoks , kes oli pastor selles koguduses ja nii nagu tal oli plaan minu jaoks , sest ka see mina <laughs> , see on naljakas , ei Timo arvanud , et ta on pastor ega minagi arvanud , ma mõtlesin , okei okay, , et ühe aasta ma võin seda kogudust välja aidata . tänaseks ma olen kolm aastat ja natuke peale olnud selle koguduse pastor et , et selles mõttes me ei tea , mida jumal tahab teha , aga me peame olema talle kuulekad ja olema ustavad . ja see , kui me oleme talle kuulekad ja ustavad , see on see , mida jumal teeb . ja me oleme tänulikud Jumalale selle töö eest , mis ta on teinud ja , ja mingid asjad ei jää alati püsima . me alustasime noorte tööd mõned aastad tagasi siin oma naisega . enne kui ma pastoriks sain ja , ja kusjuures on väga ilus naine ja tänaseks on kaks last , väga-väga armsad ja nunnud aga kui me alustasime , siis me alustasime viie noorega ja pool aastat hiljem oli meid ligi kakskümmend tükki , niimoodi et me tegime enda kodus , me ei mahtunud enam enda koju ära , sest noori tuli nii palju , üle kahekümne me enam ei lugenud , sest kõik siblisid ringi . ja täna on jälle nagu natukene nagu kuivem periood . meil on Hiiumaal uus noortejuht ja jälle tegelikult on äge öelda , et , et mitte meie koguduses , mitte missioonikoguduses , vaid Hiiumaal et , et Hiiumaal on noorte töö tegija ja , ja meil käime erinevatest kogudustest koos , seal käivad noored . see on see , mis jumala au teeb või see on see , ma usun , kuidas jumal tahab oma au esile tuua Hiiumaal ja ka mujal Eestimaal , ma räägin väga palju Hiiumaast , aga , aga tegelikult see on midagi , mida jumal tahab tuua Eestimaal . et me oleksime ustavad oma usus , me oleksime ustavad temale , et me käiksime püsivalt koguduses , teeniksime ja ja ma tahan väga julgustada , kui sa pole ammu kogudusse jõudnud , siis Jumalal on sinu jaoks plaan ja Jumal ootab sind kogudusse iga päev tegelikult , mitte ainult pühapäeviti , aga osaduses olla iga päev kellegiga , kas kodugrupis helistada , kellelegi jagada , küsida palve , vaadata kasvõi TV7-t , et saada sealt mingit julgustavat sõna ja see on see , mis , mis ma usun , et Jumal tahab teha meie igaühe elus ma olen Jumalale väga tänulik selle eest , et ta on pannud mind Hiiumaale , et ta on kutsunud mind elama Hiiumaal ja , ja teenima siia sellesse gümnaasiumisse eh, nii-öelda pastorina seal pühapäeviti olles , aga ka valguseks igapäevaelus . ma usun , et Jumal kutsub meid igatühte olema talle kuulekad ja järgima teda , et see maa saaks täis Jehoova autundmist nagu vesi igatab merepõhja aga ma palvetan ka , et sina , kes sa vaatad seda saadet , et , et kas sa tunneksid Jumala kõnetust ja et sa peaksid ka minema , et , et sa oleksid julge liikuma sinna , kus Jumal sind kutsub . kallis Jeesus , ma tänan sind , et sina aastaid tagasi panid Harri Elleri südamesse tulla Eestisse siia Hiiumaale et , et luua üks kogudus ja , ja sa panid Timole südamesse juhtida seda kogudust ja et sa oled ka mind siia pannud , kas kutsunud või kas vägisi pandaga , aga minu südamesoov on teenida sind ja ma usun , et need inimesed , kes vaatavad praegu , mõnel võib-olla on soov ka teenida sind enda kogukonnas , aga mõnel võib-olla tunneb , et ei ole seda kutset või , või ei taha kogudusse jõuda , siis issand , sinul on plaan igaühe jaoks ma palun sinu juhtimist ja sinu , sinu korda minekut igale ühele , kes juba teenib , aga nendesse , keda sa oled kutsumas , ütlema , et , et tule minu juurde , sest ma tahan täita seda Eestimaad oma auhiilgusega . et , et iga inimene kuuleks evangeeliumi , tule minu juurde , sest ma tahan sind kasutada . issand , palun võta need inimesed , kes on praegu vaatamas ja , ja eriti need , kes tunnevad , et neil pole midagi võib-olla anda või midagi teha , varusta sina neid igat ühte . kes ma väga palun seda sinu nimel , amin .